Berita nauli na sinurat ni si Matius. Biddu 27. Alai tung torang ngari manogoti. Magtutup ma akasitua ni malimi dot akasitua ni natorop do Pak Jesus lau mamunu ibana. Jadi dong ditali ditogu nasida ma ibana dongi dipasat ma ibana tu panguhum Pontius Pilatus. Jadi dong didasi Judas na pasaton ibana nau madabu uhum tu ibana disosoli marohana dipaulak mana 30 rupiah itu akasitua ni malim do tu akasitua ni natoropi nin nama mogdosa doau alau pasat mudak na sopor sala arai didok nasida ma ai tuhami hodo nasari disi dongi dipolokon ma rupiah itu bagasan bagas jokowi dongi dipadao ma ibana dongi lau ma ibana sumokihi ibana alai dong dibuat akasitua ni malimi akka rupiah ni nasida ma idang jadi dabuon tu bagasan poti hogbani ai tuang ni mudak doi alai dong tup nasida dituakon nasida mai tu sabarugat tano huron bai tano mani halak dagang ala nido ubai namo goak ladang muda gasi rasa sadarion isima cupang na nindok ni panurigang Jeremias na matok jadi dibuat nasida do na 30 rupiah asam ni na asam nasida sian aka anak Israel dongi dilion nasida mai manur ladang tano huron songon nani dokon ni Tuhani itu au alai na jongjong do Jesus di jolo ni panguhumi dongi disukun panguhumi ma ibana di nama atehe gajadi jahudi doho jadi didok Jesus matu ibana nunga didokko dongi ujo dia luhot akasitua ni malimi dohot akasitua ni natoropi ibana idang adong dia lusi manangaha jadi didok silatus matu ibana idang di BGO manang sedia godang di hati dakon nasida do pakko jadi idang mangalusi ibana nanggo hata dia pola longang situtu rohani panguhumi alai hasomalan di panguhumi paluarun di pesta isada halak na tohurung tu na torop moguru tu pinangido ni rohana sida alai adong mari ibana ujui sada halak di hurungan na barita na mogoak si Barabas jadi dinapungui nasida tidok silatus matu nasida isi do dipangido rohamuna paluau kutuhamu si Barabas manang Jesus na mogoak Haristus adi boto do nasian latini roh nasida do ubahin di pasat nasida alai dinahuduli ibana di habangsa paru humani disuruh jol manaima tu ibana madok sotung bohua tu natigori ai laddohu tahun sadarion didibi ala ibana alai sedisosoi akasitua ni malimi kap dohot akasitua ni natoropi mana torop asa dipanggilo nasida si Barabas asa diago anggo Jesus dongi dina panguhumima mangalusi nasida isi sian na duai dipangido hamu paluau kutuhamu jadi didok nasida ma si Barabas dongi didok silatus matu nasida atong ahama bai nokutu Jesus na mogoak Haristus jadi didok nasida saluhut ma posilakon ma alai nina panguhumima ayah jadi bain jadi terlobi ma paco nasida akan dinama poksilakon ma alai dung dida silatus na sohasea hatana ai gabelam gaor ma buat aik ma ibana ma muri tangan na dijolo ni natoropi hut madok idang posala di muda ni poktigoron hamudo nasari disi dungi ni natoropi masaluhutna datang tuhami do tu yana konami ma sapata ni mudak nai
dungi di palua masih Barabas alai dukona licing Jesus di pasahat maibana asa di posilakon. Dungi dibuat aka parangani panguhumi ma Jesus tu bagasan bagas panguhuman dungi di papunguh nasida masude dongan nasida na togo pitu labungna dungi di tanggal nasida maulosna disolukan matu ibana baju dap-dap didadani nasida masungsang duri bai tupal dungi dibain mai tuluna dungi dibain matolong tu tanganna siamun dungi maksoba manasida tu jolona mangisahi bana akan hinama satabi diho ale raja ni akka Jahudi dungi ditijuri nasida maibana dibuat matolong isian tanganna dilotakon matuluna jadi dong disai nasida ibana ditanggali nasida masian ibana baju dap-dapi disulukon mamuse tu dagingna ulos na ihian dungi ditogihon maibana lau poksilakonoton alai dinalau tu baliani cupang nasida masada halak kirene na mogo waksi Simon dungi digogoi nasida maibana mangusung hau na pinok silangna jadi dunggo nasida tu inganan sada na mogo wa Golgata na madok inganan yakat takurak dilion nasida matu ibana na asom na mok sau pogu jadi dung didai ida olo ibana mangirupsa alai dung dipoksilakon nasida ibana dibagi nasida maulosna didabu nasida matodung asa cupang na nidok ni panurirangi dibagi nasida do akka ulosu jala didabu do todung taikot tu baju-bajuku dungi hudul ma nasida di si jumaga ibana dungi dilohoton nasida ma tu kijang ni ulunai surat ni salana dung disuraton Jesus doon raja ni akka Jahudi dungi rap dohot ibana ma dipoksilakon nasida dua halak panamun sada di siamunna sada di habirangna alai diliai akka halak nama mulusima ibana akka dipapeling-peling nasida ma dohot uluna be madok pangalohai jogoi dohot napa jojokot sai di bagasan tolu ari pangulu madirim molo na tutuho anak ni debata mijug mahosian hau pinok silangi tor songonima dohot akka situa ni marim dohot akka si boto surat dohot akka situa ni natoropi mangisahi akan ninama ia na leban di pangulu alai idang tok baca panguluhon dirina molo ibana raja ni Israel atong mijug ma ibana sian hau na pinok silangi asa posea hami di ibana na pos dogo hana di debata atong di palua ma ibana nuaing molo lomogo hana di ibana ai ninna do anak ni debata do au alai dohon ma akka panamuni na rap dohot ibana pinok silakon nasida mangisai ibana alai sian obas paonopon rodi obas pasiauni masa mana holom na maripot-ripot dilihat tanui alai di obas pasiauni jauh-jauh ma Jesus masai gogo Eli Eli lama sabaktani madok debataku wasa ita di kokoau alai ninna ma deba sian akan na jongjong disi dung di bege nama jauh si Elias doon dungi pitok lao masada halak mangalap limut dibutongi ma itu na asomi dungi dipalohon ma itu ujung ditolong painupon ibana dungi ninana deba nagima loas jolo taida ma mananggo si Elias pangulu ibana diulai Jesus ma muse ma jauh-jauh gogo dungi lao matot dina dungi ida ma magi bagai bedua ma hire-hire na di bagas jogoi siat kijang rodi togo dungi humutal matanoi marigat ma dohot akka batu mamak mukap ma dohot akka tanoman dungi torop do dagini akka nabadia na moromi hehe jadi ruak ma nasida siat akka tanomani di hahehe nai dungi rodo tu huta na bariai nasida patari do nasida tu torop parak alai dung di ida situa ni si 100 sogidadu
dot aka donganna na jumaga Jesus lalui dot aka namasai mabiag mana sida situtu aka ninnama tuturo anak ni debatado on. Dungi torok ma disi buru-buru aka nama natap-natap madau-dau aka namangi huto Jesus yan Galilea nama kobasi tu ibana. Si Maria Magdalena manasada sian nasida dohot si Maria ina ni Jakobus dohot Joses dohot ina ni aka anak ni Zebedeus. Alai dung bot ari Roma sada halak namora nasian huta Arimatia na mogwak si Joseph ay dohot do ibana si sian ni Jesus. Jadi ibana malau tu silatus mangido baki ni Jesus. Dungi idokon silatus ma pasato tu ibana baki ni Jesus si. Dungi dibuat si Joseph ma baki dibaluti ma tu dagangan na ias. Dungi dipeakon ma ibana tu bagasan tano ma naik baru na tinuhil tu bagasan batu mamaki. Jadi tung digulang batu na bolo ni tu pitu ni tanomani lao ma ibana. Alai adong ma disi si Maria Magdalena dot si Maria nasada na hudul-hudul ditodong ni tanomani. Alai dung torang ni ari na imuse na dipudi ni ari pohobasani mokpungu ma aka situa ni malim do aka parise tu silatus. Aka ninna huingotami ale tuan didok si paototo di namangulido pe ibana na hedo au di agi patoluhon. Atong dokon ma macaka tanomani kasi rasa agi patoluhoni asa unanggo akasisian na imanakko ibana do matok tu na torop na kehe ibana sian hamatian kabi kumudang maon haliluon pokpudion sian napok joloi. Jadi didok silatus matu nasida tagulipat jaga do hamu lao mahamu pamomosoni songon na binoto muna. Dungi lao ma nasida pamomoson tanomani gap dohot akka patjaga ima nasida mangakokomi batui.